Uthun. Gari loi jebak. Uthun. Kus, kus, kus. Shocking scenes of man-animal conflict was captured in the camera from Hahim in Boko along the Assam-Meghalaya border. In the captured visuals, it can be seen that a woman was bathing in the Hahim Shingra River when a huge wild elephant suddenly tried to attack her from the jungle. The elephant was spotted by a young man named Mithun Ali, a young man who bravely stood in front of the wild elephant to save the woman. The woman, Anita Chhetri, did not hear anything and the wild elephant came very close to her. পেচাবটো আহি পোৱা নাই, মোৰো পেচাব লাগিল, ময়ো গ'লোঁ। তাৰপিছত হাতী, হাতী বোলে, তাৰপিছত চাওঁ যে একজন মাইকী গা ধুই আছে নদীত। বাইদেউ, হাতী আছে, এনেকুৱাকে ছেকেণ্ড বাৰ এনেকুৱা ওলাই আহিছে, ডাইৰেক্ট চেম চিধা আৰু নদীত গা ধুই আছে, এনেকুৱা পাৰত ডাইৰেক্ট চিধা। বাইদেউ, হাতী, হাতী বুলি আটাব নাযায়। লাষ্টত মই পূৰা পানী পাৰ হৈ বাইদেউক বচাব গৈছোঁ, চাওঁ, গোটেই ভিজি গৈছে। তাৰপিছত বাইদেউ, যেতিয়া ওচৰ পাইছে, এনে লাগে আৰু। Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.